Hinsami. Ikaw sa kari. Sa kari. Okay. Susuman, halayo, hanawit. Pagkaras ko pa ito na hangin na pungto ito Santa Ana. Ay, unta mabilingan ko na ito kay Bilang ito na ako nung nahulang kasing-kasing. Nahingalimot na nga ni ako kung ano itong feeling itong mahimyang, nahuna-huna, ng kasing-kasing. Ay, bubulikan ko ito. Ano di ka nagiginulian? Ha? Ginaano, Adiya? Hala, Adiya. Manginan ako. Bangin delikado din eh. Mabalik na ako sa syudad. Kung madelikado na din nga lugar. Kung nga po niyo ha. Igsasawirin ko ikaw sa Ha? Igsasawirik niya? It ano? Bumuliw na. Ay, muling duro. Ay, yan ka. Ini nga ba to? Pupurutin ko ini. Ikaw mga buliw. Stop! Ayaw mo pagpisa ah. Nakita kayo to, miss ha? Nakailan pa nigurin kagat ini nga umang. Bisan yung sasawari kong sugad. Ayaw. Nadugang ito yung pagkagatay mo kay nalilisan niya. Nai-stress. Na-stress? Sugad? Na-stress pa itong sugad iton? Anila, ayaw pag kiniwati mo kamo. Anon mo? Oy, ibaksin man ito nga nahaduko-duko nga nagkikinita hiton palad hito nga. Anay, pabati ko. Pay problema ada kay nahingit man itong lalaki. Awan o, nahingit ito kun nangirit. Nahingit, good ada kay baga man yung naghihinga tuok. Magsangka ba iba nga mga masyasyan? Ngit, good ada kay baga. Ngit ito kun nangirit. Kay baga, pagkita ko, nahingit kay, ada kay baga himanin naging nga tuok. Magsang kay bangay ang hirabaksin nga hito nga trabahador di dasapit nga sering iturob-hurob resort. Awano, magsangkay kun mag-away. Uy, iginsapit ni Maxine ang iya palad dito nga. Ay, Santissima! Gingkagat hinumang ito nga aparador trabahador. Puste, aparador. Hingkagat hinum. Ay, Santissima! Again, nagsayop na nalugod eh. Ay, Santissima! Iginsapit. Okay, Santissima, sorry. Nang iya palad. Ay. Iginsapit ni Maxine ang iya palad dito nga. Ay, Santissima! Gingkagat hinumang ito nga trabahador hasapit. Kimpapabalhin ni Maxine itong umang nga dahaya palad. Ay,
Kaya siya ngayon. Maigo nga nahingit ang trabahador. Maupay adan kakimpitan nga iya kamot. Again nakatawa na lalugod ako. Kay pamati ko, arakan gud aday itong lalaki. Agoy, pastilan. Ano daw lang, ano kung uso pa ira, an panbakunahan elementarya hira. Pagduduro dalagan gud ada kay san o maturukan in injection. Ako nga hao, hanamon panahon, nga libre ang bakuna sa eskwelahan, oy, napresentar pa ako. Ini nga akon sangrabaso. Amo ini, it ebidensya, sangra. Gimpabalhin mo ay mo pala dan umang. Sugad lang kadali. Kairo man hini nga hermit crab. Umang. Hermit crab, omang, pareho la ito. Gin-English la. Okay. The same banana, saging. Ako na laya, ha? Ano naman nga umang? Ano mo ito? Kung gusto mo magsuran umang, may naman mado nga sa kanyan dito onhan, kadadlaw. Daw permit dara nga masag, di nga ni pasayan. May naghihapon da ni alimango, di nga ni banagan. Ay, no thank you. Diri ako nakaunin seafoods. Okay. Anay do, ano naman ito nga umang? Ibabalik ko baybayon. Pero hirayo ha imo ha. Kay bangin kanino at makagat nga di mo nahiya mapasaylo. Kairo man. Di ra kumaram kinayat umang. Salit di ra kumaram kung magaano para bumuliw ya kung tudlo. Anyway, miss, salamatan ni mo bulig ha. You're welcome. Hinoy. Taka dida sapit yung balay. Matatapos na natamon project. Yan na pala kikita ya. Ato na. Iging balik na gudman niya para sa nomang. Maaram niya kung aanon mo pabuloy yan umang akong tudlo. Gindatik na yan, mahina yung duro ang mga tiilan umang tapos. Bumalin na yan, pangalad ha. Kakamilib ba? Pero ano daw? Kaya nga, huwag mo kayong magkilala. Miss! Miss! Ako ngayon sa Caridil Lasario. Shit at mahina ya, chicks. Atrasado may numdum. Waring yan magkakilala. Sus! Sakari boy. Waring mo hanggang nga tao. Asya nga yan doon ako nakitad kanina. Ging kagatihan o mga diri maaram kung aanhon pagpabulew. Nababara ka pa nga ni ako. Kinakakadala ng bato, nanay asun. Lalabayon lugaran umang. Bangi ba nakakaunahuna natin pagbalbag ha shell, han umang, gamit ang bato? Aba daw ta. Untagin susumatan mo, nga damo an imo mga alaga nga umangan una. Madali lang, nanay asun ha. Babatunong ko lang tawag.
nagsumat ka na ito hapon. Anay no? Magsinanay no? Last ito. Ano niya page, oo. Pero amo na sabi mo. Adi pala yan, nakasali ka. Okay. Okay, sige. Sorry pa. Waray na ako makagsalita imo kanina paglakat ko. Nakaturog ka pa manggod. Okay lang anak, nagsubot ka na ito hapon hanuna nga si Mana. Ano man, kumusta ka man dida? Malimpyo? Ginandam ni Ason, ano mo kwarto? Waray problema, didi papa. Puno nga ni Tref, ng pantry. Kaya nagdulong nga dihin grocery items sa nimo driver. Oo, kaya mo man ni mo sumat hapon, ada kalaanay. Salamat papa. Kung taanay pagbalik mo nga diha syudad, dili mo na pagproblema ho nito na naman nga nakakasabog kita ni mo na huna. Ay pagalang pagsiring ka na son kung ano man ito imo mga kinahanglan. Yes pa, salamat. Oh, sige, bye anak. Bye papa. Ay, daman umabot ng problema. Ginilog ko la papa. Kinahanglan ko ini nga bakasyon. Karuyag ko na makaginhawan hilawig. Babalikan ta ining susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdok. Susumaron, halayun, hanawit. Anakon mapait na experience in breakup. May nakaakos paglingo akon. Ang kamatay na akong best friend. Ito na akong ginaapat nga emptiness. Kamingaw nga di ko maintindihan. Yan ang paglingo ni Papakan, Mama. Nga nagihinungdanan iya kawarayo kadasig. Yan kaiso nga atuan niya cancer. Naghuhutit ako dukan. Kinahanglan ko na hunahunaon to na akong kaupayan. Oh. Ha? Ang lalaki man ito kanina. Ano tayo pinamili nga baybayon? Ha? Nag-wavy ako. Humiyo. Nanunumdum na ako nila. Nga nababaraka na kay Warahiya bubul iwihin hermit crab. Hang maunta. Pero, arakan? Ay, di ada. Bulgap pangutot hermit crab ano? Lagi ni tao. Amusing. Imbis na magdadrama na ako nung nahuna. Ako-smile na lalugod ako.
Ano dapat iya, ano? Cool nga klaseng lalaki? O kenkoy? Ano ito? Kapila, engineer, mapatimpla ka? Ayaw, salamat. Ako na lang niyan. Oh, lingkod. Redbong. May ka na ba nga nag-iinukoy din niya Santa Ana? Ay, sus, engineer. Igang lang, anak kong katao. 30 anyos na ko yan, ha? Ah, Sugad nito ka iya. Ano, kaya ano ba, ha? karagsig nun, nakilala ka tagya ito nga sapit nga vacation house. Uy, nasa rin man niya, abinido ko na't apelido tag-iya ito. Avenido? Baga, oo, di lang ako toke pa no, engineer. Um, Auron, pamanggod ako. Sawam ka man lain din, he. Mag-upay magudit mga balay kay mga vacation house. Hinuman itong perme nga ada. Itong caretaker nga nit iya anak ng babayi. Anak, ada itong caretaker. Ito nga babae nga, nagbulig ka akong kanina. Ay, uy, nagtatapo man ito ni mga kiray engineer. Um, pero may man lang ito bagay nagtatapo kay Madak Mall. Uy, ano ito nga, imo sa madahat mo yung king. Awin eh. Yung kagatin kanina ang pating. Pating pa. Ano man? Ikaw gana. May inom naman yan, ha? Hmm? Ako di, ano man? Ano man? Masunod kita dito ha may kuwan. Lumis house. Ano pa? Pating pa. Ano man? Pating. Pating pa. Oy, ano man? May inom niyan, ha? Ubus na lotit kanina nga. Lagi, ubus na liwat. Kaya mo sa kasimana nga sweldo? May inom niyan, ha? Ano man, ha? Ubus na lotit ka na usa kasi mana nga sweldo, ha? Ada ako, engineer. Saan ka man ito? Diri inausaw? Inasaw anit akong sweldo. Ito eh. Marang ka pre. Ito napatapon ito. Thank you, sponsor. Ada ako, engineer. Kung gugutom ka na. Ada ako, engineer. Saan ka man ito? Diri inasawan it akon sweldo. Pwede man balito mag-inom niyan kay buwas, Domingo man. Ano eh? Engineer. Ay, pag namuha, bismil pwede na ito. Wow, yung kadakmul man ito. Wallet. Ay. Anin, 1K. Oh. Siguro naman, mahuhubog na kamo ito. Inin, engineer, pwede dumiretso nga dito, damot nag-uro idlap. Ito di ba iba mga kolor suga? Pwede. Ayaw nga ako ito kag sayo pa, kay babawiyon ko ito. Ay, intramis lagad la balitaw. Engineer, joke only. Kadi nakapahadto magminaupay hagit idoy. Mga 20 minutes pala siguro, Nay. Kay waray mo gagamit ang doorbell. Diri man gud babati anit nagmamaupay kod aad to hagit. Orik makahunahon Dirayo nga. ay paadat balay hagit. Orik maghunahonan. Anay, pagkahunahon na paggamit Hagit. ng doorbell. Hagit. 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 Babat. Uy, ginunahan na ni George dito. Naklalay nila. Babati anit naggamit ang doorbell. Ay waray mo gagamit ang doorbell. Irayo ay pamanggod. Diri man good na nababatian. Diri man gud babatian. Mamaupay. Ay mo gagamit ang doorbell. Diri man gud babatian iton pagmam ege. Sige la. Gagamit ang doorbell. Diri man gud babatian pagmaupay kun
adto hagit. Hirayo ay padat balay hagit. Wala akong magunahon na paggamit ang doorbell na Asya, waray kuliwat masaksakan para ka ng CCTV. Haprinte. Kuan, lingkod laanay din habal ko ni Doy ha. Tatawagong ko lahi Maxine, lingkod laanay. Maxine? Aw, Maxine man adatim tuyo. Ang nagbulig ka imo at kakagat mo umang. Oo, nay. Maxine. Ay sige, lingkod laanay. Kakadiong ko lahas ako. Salamat, nay. Nagbubuhay-buhay aday ni Domingo. Halunes ngadto ha Sabado. Ay, trabahan ti didasapit nga construction. Kung Domingo liwat, naglalabas. Kay may daraman nga bayong nga dagko nga isda it sulod. Iya liwat usa nga silupin. Mga prutas. Sigurado ako, mga prutas anto. Babaligyan gud adahi Maxine. Ay, prihang ko daw anay nga portahan. Ato man ni Maxine. Maxine! Iday! Maxine! Kaya ano ko na Nanay Asun? Aada habal ko ng lalaki nga imo ginbuligan ka kulop. Ha? Nagaano ya din eh? Babaliagi. Babaligyan ka na yung labas. Ano ya din? Nagaano ya din eh? Babaligyan ka adahin labas. Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-am.
Haluyo, hanawit. Sige, lingkod laan ay. Kakadiong ko lasa ko ba? Salamat, Nay. Ay, nagpubuhay-buhay inihinduin ko. Halunis, ngadto Sabado, trabahan ti didaha sapit na construction. Kung Domingo liwat, naglalabas. Kay may daraman nga bayong. Nga dagko nga isda itsulok. It iya liwat usa nga silupin. Mga prutas man adato. Papaligyaan kud ada himaksin. Ay. Aabrehan ko daw anay ini nga portahan. Ay, ato ba ni Maxine? Maxine! Day! Maxine! Ano ko no, Nanay Asun? Aad to habal kun ang lalaki nga imo gimbuligan kakulop. Ha? Nagkano yan ni? Pabaligya ang kadahin labas. Ano? Makugi nga tawo. Laborer hit bugos nga simana pagkakaduming guliwat. Naglalabas. Nagsiring ka nga mapalit kita, Nay? Ay, waray God. Nagminaupay la ito sa kob. In 20 minutos dito hagawasan gate. Waray ko ito iya kampaya. Kakadiyong ko anay Nanay Asun. Oo, sige. Ay, tika na inaya. Himaksin. Wait, a card. Ayun naman pagparayaw. Buhot la. Kalma lang. Ano ko no? Good morning, Maxine. Nakilala ka naman ngayon na akon. Balik ka na paglingkod. Thanks. Zachary. Hello, Zachary. Kaya ano ang gibaho mo na ni mo kamot? Katapos mo makidlamano. Ha? Sorry, kung ano ba, bangin mo lang sa kay nagkapataw kanin isda. Malingkod ako ha. Ay, hindi okay kayo man hindi ni. Amo balit? Ay, tagpirma itong imo isda. Ini? Barato la. 1,400 la. Itusa? Oo, kaya dagkumanggod. Sobra ito 5 ka kilo. Ay, sobra kada usa. Mahal matim simod. Oo, kaya dagkumanggod. Itusa? Amo lagi. Itusa? Mayaman manira. Itusa? Oo, okay. Nawara ako. Hanggang ka na. It usa? Oo, okay, dagkumanggod. Okay. Mga pan-export. Itusa? Itusa? Okay, dagkumanggod. Sobra 5 kilo itong kada usa. Sige. Mausala ito na akon. Diri mo ko kuha nito sa? Duhuman lay ni. Tulula kami nga nangangaon. Mausala. Ano ha? Kamakuha ko ng babayad na imo. Bayad? Bayad ito ano? Hindi mo balik yung isda. Ano pa man ngayon? Hatag ko man lay nga akong mga dara. Ha? Pasalamat ba yung pagbulig akong kakulop? Makaarawod ada. Zachary. Zach for short. Sak, di mo makinanglan maghatag. Pero gusto ko maghatag. Pati ba ini nga dragon fruit? Nga mangustin. Para nga na ito nga tanan? Tiyo, balit nga diri ka nagbabaligya? Diri ako mahar magbaligya. Saliti? Amo na ba? Saliti siya. Saliti. Nadukot la. Salit. Diri ako mahar magbaligya.
Salit, ikinahatag ko nila. Oy, apa daw, ingka mahal man ang kabalyohan imo bulig pagkimpinte, haiya, han gukoy kamahal god. Gukoy? Ay, oo, mangay an umang. Ano man, lilimpyuhan ko lanay iningan, igsusulod na preser, iging gawas ko manggo na preseran akong lutoon para yan ang unto. Oo, sige, Nanay Asun. Ang dami na naliwat yan, snack. Aw kay waray pangayan lumakat. Waray ada ibang karadtuon. Ngan waray trabaho a construction kay Domingo. Apa daw, kinsamok ka ada. Pasag din na ito, Nay. Aba Makaaraw daw. maliwat kundi ko pakig-atubangan. Aba daw, Maxine, na uso na ba ya din usahay it panharana? Kung panharanahan kagayahan nito, ano man? Harana, dinihini nga klasen neighborhood. Naiya nga niya magminaupay kay waray kababati. Hino pa mati haharanaan nagawasit gate nga hirayo ay pati kang dinhi. Kay sarabutan mo kung magminaupay anay tapos kung pasakban mo na, asya na itong pagkanta para haranahan ka, aber. Hinanay Asungad, nakakatawa na. Aw di maupay kay nakakatawa ka. Pero Maxine, ginsering ko la ikaw. Ginsisering ko la ikaw. Ha? Kung umilo biya pagdarahin baong nga may adasulod nga duha nga dagko nga isda, ngan hinsando bag nga pudohim prutas para ighatag ha imo. Hehe. Dere herayo nga makaakos ito padharada. Ano man kung mahitabugod man ito. Kung mo pa itong iya boses, pwede niya tapusin itong kanta. Pero kumbaga, ginpapalid hit hangin, nga di rin nakakalanat, one line pala, papaundangon ko na. Gabay! Babalikan ta ini susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdum. Susumaton, haluyuhan awit. Balit, entremis sa labalitaw, Nanay Asun, iho ka baraka. Kay dirigan mo ito magmimina ka araw di sakpan harana. Deregad balitaw siguro. Kahit akong ginsisiring nga uso nga pagharana din para laan to itong lalaki nga baga, duro it pagsara kikihadaraga. Sarakiki, sarakiki. Bakit nasa rakiki ba nga manok? Sarakiki, ano na ako sarakiki, ano? Sarakiki. Sarakiki. It pagsaraki, lalaki nga baga, kapag harana din, rin nga uso nga kahit akong ginsisiring nga deregad balitaw siguro. Deregad balitaw siguro. Kahit akong ginsisiring nga uso nga pagharana din para laad to itong lalaki nga baga, doro it pagsarakiki hadaraga. Hehe, dahil Maxine, ano ka, nagkikidita ka man laakon. Di gan balita, nakakatawa la ako. Nagadlim lang ka to, Jack.
Di na sa kuhay, doon to. At may blood ko na akon. Sa ko, di sa Doro itpag... Doa mo si Mila kung tuwa, di balita. Doro itpagsarakiki hadaraga. Day. Day, naluding. Asan? Ah, sige. Ah, Sa kuhay, lulok din. pagsarakiki hadaraga. Ano't pagsarakiki? Ay, diregad balit gihapon nakit sayod kung ano ito. Bangin baga naparayaw. Age, mag-aandam na ako hit iyo isnak ngan hisik. Sak. Aw, oo, siksak. Thank you, Maxine, ha? Ako nga nit ang magpasalamat sa imo mga dara. Ay, kung gusto mo, kada daw kumakan para magdarin isda. Ayun na. Pero, thank you pag-offer. Okay na to, Sak. Kung di na ako makadisturbo, pwede ba ako manong balay perme? Kuno kalay mo. Boring mangguda ni pag inuo ko yung site. Di ba, magini mga resort. Sige kadla. Baman kung busy. Pwede man siguro ako magsiring nga dili ako karang magpadistorbo. Oo naman. Sige lang ako. Thank you pag-intindi. Anila ha? Aabrahan ko itong gate. Jazz? Kumusta naman ang nagre-retreat? Retreat? Balit. Ano man? Balit. Nagre-retreat? Retreat? Nagre-retreat naman? Ano naman? Ito na layat, ganito. Jazz? Jazz? Kumusta naman dito nagre-retreat? Retreat? Balitaw, ano man? Expected ba kami nga kumada? Oo ha. Ano ka mga oras maabot buwas? Ako lang, Max. Di rin makakakupo dito na akong jowa. Kay may ako nun niya presentation sa office. Sayang. Anyway, basta maabot ka ha. Oo. Di rin ako magdadaran car. Magkukumit lang ako, Max. Ano yung pag-Carter? Pag-Carter ano? Pag-Carter ano? Padala, siguro na yun pag, ano na ito kay baka nila pag-rent, pag-pakyaw. Di rin ako magdadaran. Magkukumit lang ako, Max. Pagpakyaw na Jazz. Taxi. Ubisan ano nga car service. Di da aton pwede maret ba naton? Di da? Uy, may di ako na ticket. Pwede di rin ako magpakyaw. Adventure pa nalagsa, di ba? Di rin mo kilala ito yung mga sapita sa rakyan. Tatapuun na di da terminal. Wow! Arhon ako diri ka ma-offer. Panalagsa, kinalan magserve akon former beauty queen Maxine Avenido. Balit, Max. 10 na morning siguro maabot nga da, pero makontak, Makuntak ako ay yung paglakad dito sa sarap. 10 na morning siguro. Balit, Max. Avenido. Balit, Max. 10 na morning siguro maabot ako nga da. Pero makontak ako imo paglakat dito sa rakyan. Okay? Okay, Jazz. Kumita nga ba daw ha ako ng lalaki nga ngaging kagathin hermit bag? Agi hermit bag. Crab.
kagat ha ako ng lalaki nga Ano ito to? ging kumita nga damada. Okay. Okay, Jess. Kumita na ba daw la ako ang lalaki nga ging kagatin hermit crab? Kung diri ka pumiyong, siguro makita ka iya. TBH, nalilipa ko maaram kalurot tumawa. Ay, perbuyag. Ano ka ba? Maarang pa man ako tumawa. Diri lang ako nakita ng rason para tumawangan malipay. Well, fingers crossed, girlfriend. Naabot ako nga makakabulig ka hininga rason para tumawangan malipay utro. Kakabiling ka ng rason. Ano? Kakabiling. Makakabulig ka yung ano? Makakabulig ka hininga naabot ako nga girlfriend. Well, fingers crossed, girlfriend. Naabot ako nga makakabiling ka na rason para tumawa ngan malipay utro. What do you think? Diri ako actually maaramitin ko singon. Pero diri ako mapakiana. Bangin mahingain ita aton istorya. The beauty queen is also denial queen. Good night, Jazz. Sige, see you tomorrow. Good night, dayon. Makaturog na ako, kay bangin maghinulat kahin maiha terminal. Buwas, anay, makaturog na ako, kay bangin maghinulat kahin maiha terminal. Makaturog na ako. Good night, dayon. Makaturog na ako, kay bangin maghinulat kahin maiha terminal. Buwas, sano ka masundo? Diri ka maruruyag, di ba? Oo na. Nighty, Max. Good night, Jazz. Tinuod pa ka nakaka-notice sira ako niya na. Nga malipayon, ngin masukot tumawa. Ang ira pa kita. Ano man nga rason. Sore throat? Ha? Di rada. Napapansin lada. Ha? Balit. Mau pa kayo napiritan kapag supod. Pagsupod. Ay, masukot kan 1-4? Susunod na. Sunod na yun. Masulog naman. Pakailangan na makabati eh. Ay, Niray na baton. Ay, masukot kan 1 po. Okay, napiritan kapag napapansin. Balit. Ha? Napapansin lada. Ha? Balitaw, mau pa kayo napiritan kapag sugot nga updan ko ikaw pag sundo ito na mo best friend. Kay nasiring kaliwat nga delikado pag maneho may dirt road. Tapos nasiring kagihap. Nga mas naanga ini nga wrangler para off-road driving. Di man buwa, di ba? Akong service. Banrubas din eh. Nakita kahit mga itsura oh. Magain bukoy. Waray makakarigoy kay waray makakapasawang. Kaya mo magyawit tubig din na Santa Ana. Waray la car wash. Oo, kailan nga akong service kay naangila akon, muingon. Kinanglan na ng hiramos. Ayaw la kay makakahigayon gyapon ako. Pero tayo mo service liwat. Off-road car gyap, di ba? Pero MBG class, di ba? MBG class. MBG class. MB road car gyap, di ba? Pero MBG class ha? Seriously, Sak? Salamat ha. You're welcome, Max. Max, tubtub sa ano tayo mo bakasyon din sa Santa Ana? Tubtub kung saan ko karuyag. Kaya ano mo pagpakiana? Ako kay tubtub na lang itong end of the month. 2 weeks na la. Tapos natamon project din eh. Okay. May lalakton mo nga iba? Nakita kami ton oras. Madali ay ha? Okay.
Nakita kami doon. Madali lang ha. May problema sa rakyan? Gimpara mo man. Maxine, pwede mo ba ko i-consider nga suitor? Ha? Ha? Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Okay lang yung akong service kay nangangailangan akon. Muingon. Kinahanglan ladan hiramos. Ayaw la kay makakahiga yung gihapon ako pero di mo service liwat. Off-road car gihapon pero MBG class. Ha? Seriously, Zach, salamat ha. Welcome, Max. Max, sano tayo mo tubtubid yung bakasyon din na Santa Ana? Tubtub kung saan ko karuyag. Kaya ano mo pagpakiana? Kaya ako, tubtub nila ako, hininga end of the month. 2 weeks na la, tapos natamon project din eh. Okay. May lalakton mo nga iba? Nakita kami ton oras. Madali la ha? Anay? May problema sa rakyan? Igimpara mo man. Maxine, pwede mo ba ako i-consider nga suitor? Ha? I mean, sobra pala kita sa kasimana nga nagkilala. Pero tinuod la. Di ko nga nigyakan kung ano ta akong gibabati para mo. Bangin mamarayan ako time. Ayoko baraka. Nakakaintindi ako imo. Yan huhuna-hunaon ko ato nga imo ginsiring. Paagi ba ito ang imo pagpasabot nga waray ko chance? Bisan panguyab, di rin pwede. Waray ako ito magyakan. Nasiring ako. Nakakaintindi ako imo. Yan huhuna-hunaon ko ang imo ginsiring. Ngan, if I may add, di na ako mahirayo. Ako na? Ha? In general, di rin ako malakat harayo like abroad. Siguro, magiging regular na ito na akong pagkanya Santa Ana. Kaya mas mahimang ginhi kontra syudad. Taga-syudad gihapon ako, Max. Good! Kaya kung mag-ihay ito na aton friendship, karuyag signon,
May dako ikakasabot pagbakasyon nga ni, di ba? Pero, pwede ako manguyam. Ikaw ito makakagdesisyon ito. Kung gusto mo, fine. Salamat, Max. We need to go fast. Bangin ako mabusaan ni Jassy. Oo. Ano to? Jassy, amo na, Go muna ko, JC. Jassy? Fast. We need to go fast. Bangin ako mabusaan ni Jassy kung papaghinulaton ko. Adi na, sige. Papaspasan ta. Ay, kuan idoy, wari man din hit akon agaron. Dere ako sigurado kung mapalit hiya ito nga imo mangga. Nay, di rin ni baligya. Yung papadulong ini ni engineer, nga ni kan Ma'am Maxine. Engineer? O nga engineer? Oh, hino pa. Engineer Zaki Boy ba nay his Zakari. Sakari? Zakari. Engineer Zaki. O nga engineer? Oh, hino pa. Si engineer ba Zaki Boy Zakari. Anay, may Zakari pa na. Zakari. Oh. O nga... Zak na la. Zak. O nga engineer? Oh, hino pa. Si engineer Zaki Boy ba nay he Zakari. Sakari? Engineer? Di kang makapasarihan examen pagka-engineer nay. Amo ba? O, anay na. Kakain manini nga mga prutas nay. Oo. Sige, ibutang lakay. Ako na ito magsasakubito. Nay, mabuga ata yan ni. Bangin ako tanggalo na trabaho ni engineer kung makasabot niya. Gimpal sa kuwan lagas. Yo. Waray lagas din Dere palagas it 20 anyos. Dugnan makwarinta. Ay, ikaw talaga. Balita na, sige. Sige na. Tapod haak. Tapod akay mo ha. Kay tao ka man ada ni Sakari. May dako na ya, di mo. May dako na. Gabay. Hala daw, pakitaalo ko na ko ito. Sige na. Adi ako nuwalit ha. Anay ha? Anay lang. Nataktakan panty. Wala ito na. Nadislocate. Nako, you broke. May grounded na yan.
Chiki boy. Max, ha? May sekreto ka ngayon din na Santa Ana, ha? Waray ha? Oh, amin imo kwarto for the weekend. Always man, di ba? Pero giniipa mo itong topic, girlfriend. Nga ano ba, Jassy? Kanina pa ba may karagsig ng imo sib na taakon? Kanina pa sa rakyan. Maalam ka, Max? Makusog talaga ito na akong vibes. Basta sugad ako hini, basa mo ito na dito na ako nuna. Tanan na daw? Madam Psychic minus the bolang kristal. Tanan na, gawas na kita. Agi, sayang. Wari mo madaraan na akong taro. Akong taro cards ba? Gandiri na Friday. Ay, bapasahan ko unta ikaw. Ikakard ko talaga ikaw himpag ka bonggang-bongga. Yes, girlfriend, yes. That love, kanan in love. In love? Yeah, may something like something fondness, something giddy as in kilig factor, girlfriend. Oy ha, and wait for it, something love. You are in love. Babalikan ta iya susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdok. Susumatong haluyuhan awit. Waray ka makakayakan kay tuod, di ba? Lakat na, kay may damalan ninyo sabot nga ni Zach. Nga makada ka ilang construction. Ako la, uy, upod kada. Tara na. Mapahuwayan. Sorry. Tara na. Mapahuway laanay ako. Kay kulang nga akong katurog. Salit mo ululin gutit akong ulo. No comment na ako. Wait, matawag ako kan Zach para paandaw mo na yaton banderitas, welcome signs, bouquet and all. A bouquet, Amo bouquet. Siya na. All. Bouquet and all. Go! Ano, ha? Nagtatapo. Go! Ano, ha? Nagtatapo man to ni Bukiray. Na-imagine. Again, nagsinayop lugod. Ito ni Bukiray. Apo man to ni Bukiray. Nag-i-imagine na ba ako nga ako ito ni special guest tayo business opening? Ano ba? Na, dugangit sakit itakon ulo. Tawagin na nga ni. Sige nga makakadto ka na. Oh, wow! Kaupay iton interior design hindi nga resort. Ay, grabe. Ultra-modern. Classy. Di ka nga architect. Ha, engineer. Ha, interior designer. Mga magkarit good ada, girlfriend. Era siguro. Pero thank you. Lingkod kita.
Pasensya na kay mga plastic pala to. Waray ka, diri ka, waray nida. Waray Kaya nida. nag-girlfriend ka. Sorry. Wala nga duwa. Nagi Hera siguro. good ada. Good. Ha interior designer. Mga magkarit good ada. Hera siguro. Pero thank you, ha. Lingkod kita. Pasensya lang kay mga plastic pala't lingkuran. Sang buwas pa pamatikang pag-sit up iton, mga gamit din na coffee shop iton resort. Lingkod. Okay, thank you. Oy, ikaw ha? Kanina pala. Oy, ikaw ha? Kanina pala pakakasabot ni Maxine. Nga engineer ka ngayon. Kung wari pa mag-mention kan nanay aso na ni mo mga tao nga ginpadulunganan fruits. Diri pa yan nakakasabot. Usala. O mga tao. Iason? Kung wari pa mag-mention, engineer ka ngayon. Kung wari pa mag-mention kan nay aso ng mga agi, an imo. Nga engineer ka ngayon. Kung wari pa mag-mention kan nay ason an imo tawo nga ginpadulunganan fruits, ay diri pa yung makakasabot. Hinay ason pagodan nagsumat. Unta, diri nabibido ako ni Maxine. Diri man siguro. Kung ako ay imo, amo ito mo pagbubuhaton. Bangin maghuna-huna ako nga, diri ka matidun anon nga tawo. Alang, kung mangunguyab ka, angay ka nga magpakilala ito ni mo tinuod nga pagkatawo, di ba? Di ba? Seryoso ako kaya, Jess. Ang sayop ko lang kay para ko magsumat nga, engineer ako. Di para ako na, di man to kinanglan. Kung narureg ka sa nga tao, di rin tungod nga abogado iya, o doktor iya, o engineer, o ano pa mati nga titulo. Amo ito tinuod nga pagkaruyag. Love, di ba? Love mo good ito na akong best friend. Love mo good. Di ka man siguro may babaro kung nagbibinuwa ako o nagsusumat ako't kamatuoran. Di hapon ito ada mga pulong. Waray gamit it mga pulong kunwari aksyon. Pero, love mo hiya. Itataya ko't akong kinabuhi para iya Jassy. Higugmayahin tinuod sak. She has been through a lot. Ambot kon maaram ka ito. Kumaniya Santa Ana para mabilgan iton peace of mind nga maiha nga waray iya. Unta sak. Ikaw iton peace of mind di Maxine. Unta, sumugot iya. Nga ko ito niya maging peace of mind. Ano ko ba? Nga nakato kayo mo kwarto. Nagtinuktukon ako portahan, waray may nabaton. Diri nga ako masubot nga may bumaton. Kay waray dito tawo. Horror story? Anyway, nag-iinano ka din sa veranda. Nakikinital at dagat. Mapay pagkinitaan. Kay tapo pala ang full moon. Tapos. Tapos ano? Nakikinital at dagat. Kay tapos pala ang full moon. Nakikinital at dagat. Maupay pagkinitaon. Kay tapos pala ang full moon. Tagihan chance, Max. Sure ako. Todo itong feelings ni Zaka imo. Sure, mangyapon akong feeling sa iya. Maara man ako. Bisan diri ka makagsumat. Maara man ako. Sure, mangyapon akong feeling sa iya. Maara man ako. Bisan diri ka magsumat. O bisan ka pa mag-deny.
may certain pungay to ni mo mga may mga certain pungay to Oh, ni mo muna, mga mata. Ay, Yung mga mata, nga yung mga smile, nga in love. Bisan ka pa mag-deny. Bisan ka pa mag-deny. May certain pungay to ni mo mga mata. Ganito ni mo smile, ha? Nga in love ka. Nga in Ganito ni mo smile, ha? Ganito ni pungay to ni mo mga mata. Pungay to ni mo mga mata. Hindi mo smile. Nga in love ka. Nakikitaan, Max. Nakikita. Judgmental ka ba? Tinuod nga psychic o gusto mo lang nga magtug-an ako? Nagtug-an na ako, Jazz. Gusto ko isak. Kung love o like o kung ano nga fondness, di ra ako nakakakaputin maupay ta ako nuna-una. Di ra ako maaram kung kay ano nga. Di rin nawawara ako nuna-una. Kung kay ano nga di ra ako nangangaturog dayon. Pag pinanhuna-huna iya. Patarawan nga ni. Pati future. Nahuhuna-hunaan ko nga kaupo niya. Weird hunahunaon. Nga bisan kun manguyab hi Brad Pitt, hisakari lagi hapon to na akong pipilion. Sugat talaga? Amo ito. So, may tawag ba ito? Love ba? Infatuation o crush? O ilusyon lan maiya na nga masalubon nga babae? Love. Big love, girlfriend. Go, Juliet. Get your Romeo. Anhuna ko, tropical resort and concept. Gusto ko di ambience. Fusion in tropical nga tanan la. Hagawas, puro tropical nga design. Pero dinesa ko, blend han tanan nga, han tanan ng mga ideas han may pagka mga hambog ang nag-design nga nagtrabaho. Andam na good man para sunod nga adlaw. Tanan nga furnishing, mga pictures, nga mga decoration in place na. Right. Salid. Labot la itong cleaning buwas. Wala na trabahoon. Congratulations on imo hard work. Thank you. Pero, posible man lado tanan kay nagius kada usa. Maupayan man power. Wine. Champagne. Gusto mo? Shandy. Shandy nila para half time. Half beer na. Okay, Shandy. Carbonated eh. Oo, ano na. Kumbaga may Carbonated. Carbonated. Okay, Shandy. Okay, Shandy. Carbonated or non-carbonated? Pwede mo rin nalugod. Damo matpakianat sommelier. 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 Iba-iba hindi may R. Silent R na lang yun eh. Sommelier. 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 Damo matpakianat. Sommelier. O, sommelier. Sommelier. Kaya mo lagi, amo na akong... Sommelier ano yun mo? Sommelier. Oh. Kaya, basa ko lang din in English, so sommelier. Sommelier. Ayaw nala, Somo. ay nala liwas sa tikatulo. Somo. Somo nala. Pwede mo rin na... Samool, yes. Samool. Yung samool. Pwede mo rin nalugod. Damo matpakianat. Pwede mo rin nalugod. Sommelier. Yeah, sommelier. Oo, sagad to. Pwede mo rin nalugod. Damo matpakianahit sommelier. Sommelier. Nga na, birgan lang banog. Ganit akon. Nga, ay, anay, sayo. Patay ka. Sommelier. Sommelier. Sommelier pa ngan beer ngan lambanog ngan lat akon maaram.
Tigdaman nag-iban mood. Pasensya ka na ha, nga. Wari ko ikaw sumati nga akong project engineer nga resort. Siguro. Igo na nga rason nga nakikig-istorya lagi hapon ako imo. Para makauna-una ka nga dira ko na si Sina. Thank you, Maxine. Pero on the sack, amula dun imo waray ana igsumata akon. Oh, Honestly, Sakari, gusto ko masabutan kung akos ba naton sumulod yung relasyon. Gusto ko sumatan ka. Nga naruruyag yapon ako imo. Naamat ka man siguro ito. Max, gusto ko maging matinadano na imo. Angay malasak. Para at least, di rin maladira ako totally clueless nga masunod yung relasyon. Maxine, igisada ako nga di rin ako babayaan. Ano man at imo masabutan na. Sak. Mga kaaksyon, bantay niyo buwas an sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Pasensya ka na nga. Wari ko ikaw sumati nga akong project engineer nga resort. Siguro, igo na nga rason nga nakikig-istorya lagi hapon na kaimo. Para makauna-una ka nga dira ko na si Sina. Thank you, Maxine. Pero untasak, amula dun imo waray ana igsumata akon. Honestly, Sakari, gusto ko masabutan kung akos ba naton sumulod din relasyon. Gusto ko sumatan ka. Nga naruruyag gihapon ako imo. Naabat ka man siguro ito. Max, gusto ko maging matinudano na imo. Angay malasak. Para at least naman la, di rin ako totally clueless nga masulod yung relasyon. Max, nagsada ako na. Nga di naman ako babayan. Ano mat imo may sabutan na. Sak, ano nga may sabutan? Di na ako malabad nga tao, Max. Seriously, waray ko police record. Amo lang nga panahon nga gindahap ko yung pulis para kay tikitan kay nakag-illegal parking ako. Sak, Max, nakikinitay ako na. Okay na ba makaluwi nga? Bagay matinudanan ako. ano ito na ako na nga may sabutan? Sak, Di yan.
Ano't akon angay mahisabutan. Middle name ko Layton Bermudez. Hino ka, Zachary? Ako'y Zachary Bermudez del Rosario. Del Rosario? Del Rosario tagihin nga resort, di ba? Karoya, Apo ako ni Oscar del Rosario. Senyor. Agis, dire-diretso. Senyor. Senyor ngayon. marami ko ang Maxine. Apo ako ni Oscar. Karoya, tagihin nga resort, di ba? Karoya, Apo ako ni Oscar del Rosario, Senyor. Anak ni Oscar Jr. Sorry, Maxine. wari mo ba na ito igsumata akon? Kay maaram kayo itong istorya ito na atong tagsa nga pamilya. Pakasabot ko nga. Usa kang avenido. Nagtalo ako pag sumatay mo na akong ngitikangan. Mortal nga magkaaway ito aton mga kag-anak, sak. Wari pa kita kalibutan, magkaaway na ira. Maxine, kita ako na. Kita ako na. Maupit feeling nga naabot ako't kapasot mo mga palad ako na mo. I love you, Maxine. I love you, sak. Diri ko ikaw makabayaan. Please. Igsahat kaya po na ako nga diri mo ako pabayaan. Ginsasaad ko. Dili ko babayaan. Maxine. Maxine. Ano ito nagdarama ko? Ako kaya'y nahuhulog, umiibig na sa'yo. Sa tuwing kasama ka'y Bong! Doy, kadin mahagkot ka tubig. Ay, okay. Salamat, Nay Ason. You're welcome. Mahagkot good man. Abot kayo nga bis pa ininom kahin juice o soft drink ba? Nagbibiling ka lagi hapon ng tubig mo. Ay, tuod. Tuod ito. Anay daw. Kay ano man ngayon nga waray ka magdarahing kabulig mo paglimpyo din hiya palipot. Aw, wala man umabutan na akong kasabot. Kausa ko gihapon dito ha construction dito ha resort. Tapos naman ang amon trabaho sa ini, bakanti na unta. Anay na god. Maling ko daw ako. Ay, sige. Ay, pahuway kad man anay. Katatapos mo pa man lapag isna. Ay, ada amo na ini. Inay. Na birthday anay. Tapos napayos lalot kadali. Ano man, diri ka mo imbitado. Oh, Hit opening sang bukas. Ha? Bong? opening hit resort? Mm. Adaw. Di ada kami maangayin formal nga sulot nga okasyon na ason. Kay kamugod ang nagtrabaho, natural kinahanglan, adto ka mo hit opening. Ay, yung kita ito, Nay. Iri madara. Heno man ito mga bisita, ha? Okay, mga taga-syudad ito. Pati nga niya din mga langyawanon yan, siyempre. Itong lulo mismo ni engineer. Lolo ni engineer. Unay. Lolo ni Sakare. Oo. Alang man di umabot nga amot tag-iyat resort. Hi Oscar del Rosario. Iya man tag-iyat resort, di ba? Di ba? Oh. Lugar
Del Rosario Hisakare. Nga mara. Del Rosario Hisakare. Diri, kuhan. Ano man? Iyo, naki mag-ukol kita. Lips to lips. Lips to lips. Lips to lips laan. Ilalad niya nat nga mga kuan. Taba, mud-mud. I love you so much, Maxine. So much. Sak. Okay ka lang. Babalikan ta iyang susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdom. Susumatong haluyuhan awit. Pwede na siguro next year. Next year? Diri ko na lagi magbubulag pa kita. Kung pwede lang ha, diri ka na umuling ito iyo. Obviously, diri ka nakilala kan papa. Unfortunately, nakilala ako. Kung nakilala ka iya, kaya ano nang huna-huna ka nga diri na ako umuli balay. Kaya sugad ako kaseryoso mo. Atong relasyon, Maxine. Bisan kung tumipay papa. Matibay. Sigurado ito, di ba? Pero di ako mag-aalang yung pag-atubang iya. Para sumatan niya nga ginigog mo ako ikaw, Maxine. Nga duda ko kung tinuod nga nakilala ka gudman kan papa. Maxine. Tigam nini. Papakigbeso ko ikaw kan imo papa. Tigam nini. Ipapakigbeso ko ikaw. Ayaw lang ko pagbuliw eh. Pwede na ba daw lang kita bumuhat? Ayaw na, hindi pa ko manag-iyak. Idaya ka na rida. Adlib na lang. Napasangil pa. Parulat kayo nga nasing, pwede po, nag-una pa mag-gaya ka, nag-una na, so pwede na baharo ka. Kaya nagdadali. Pwede na ba daw? Ayaw na kapagbuliw eh. Para mo may darason ito akong pahigbisog. Pwede na ba daw lang kita bumuhat? Komportable man ako din sa loob kay nakakapit man.
ako diri. Mabuhat na ako. Oh, ano man, Nay? Mauli na ako. Imo naman ako gimpaundang. Ayaw pag... ayaw pag inako sa trabaho kay diri harubamay. Kahilo ang hining nga propiedad. Pagbalik mo buwas, siguraduha nga makadarakahin ka o sa di. Oo. Hahapiton ko nga ni Balit, Nay. Makadi ako, ha? Ganyan to nga nagbusina. Pamati ko. Panginginadoon ko daw, ay tana, dungan nala kita. Okay, kinuo ko pastilan. Mag-aano ba ko? Kung pwede la, diri bumalik ganto kan Sir Hector para iduhulin nga iya kinaaraw nga tubig. Diri ka na maaram himaksin nga umabot iya papa. Kay lumakat man. Ansiste, kay diri ako maaram kung ano ipigsisiring kung magpakianak kung hain ito iya daraga. Ay, yan na pa nga maaram na ako. Nga apungayan ni Oscar del Rosario. Itupod yan na ni Maxine. Ay. Eh, pa ba ito, Manason? Dala Sir Hector! Waray mo na ako idulong. Neighbors man na kita. Neighbors man nga ni. Pero hirayot akong mga gid, di ba? Labot pa. Pasangil naman lang nga akong pagdulong ay mo. Sobra ba hit time nga magkaupod kita? Pasangil ngayon, ha? Sige na, God. Attend ha opening resort. Ha? Please. Ay, undang na good-anay kita. Zach, daan na may tension ini, di ba? Ini? Ini aton relasyon. Maaram kita nga mortal nga magkaawit aton mga pamilya. Pero wari nato ito igsapayan. Nagpadayon naghihapon kita. Ganda man. Ano? Matro pa? Isa pa? Nagpadayon naghihapon kita. Kanandam ko ikaw ipaigbisog, Maxine. Pero mo ko ito igsisira nga mo. Natuod ako, bisan kung wari mo pabasaran ito na akong pagtuo. Maaram la ako, nga andam mo ako ipagbisog. Pero Sak, hinay-hinayon na natong pagpasaputa publiko bay na aton. Pwede ba ito? Iton opening. Iton sunod na itong adlaw. Tuson, Sak. Damo mga guest iton sigurado ako nga makilala aton. Most probable, Sak. Most probable makilala aton. Probably. Makilala. Waray. Makilala aton. Most probably, Sak. Maaram right istorya at atong pamilya. Okay, sige. Di rin ako ma-insista. Sorry. Kan ito sa... Sak. Sak, ani pa pa. Lakat na. Maxine. Mga
kaaksyon, bantay niyo buwas ang sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Susumaton. Haluyon. Han-awit. Sige na, gada. Attend na opening itong resort, please. Undang nagud-anay kita. Sak, daan may tensyon ini, di ba? Ini? Ini nga atong relasyon. Maaram kita nga mortal nga magkaaway itong atong mga pamilya. Pero wala natin itong sapayan. Nagpadayon nagihapon kita. Kanandam ko ikaw ipahigbisog, Maxine. Pero mo kita igsisirngay mo. Natuod ako. Bisan ko na waray pabasaran ito na akong pagtuo. Maaram la kung andam mo ako ipakigbisog. Pero Sak, hinay-hinayon na natong pagpasabot na publiko bahay na aton. Pwede ba ito? Iton opening, iton sunod na itong adlaw. Tuson, Sak. Damo ha mga guest itong sigurado akong makilala aton. Most probably, Sak, maaram meron istorya itong atong pamilya. Okay, sige. Di na ako man, sister. Sorry. Kan ito sa... Sak? Ani pa pa? Lakat na. Maxine? Pasensya na ha. Mahingod magkumita, imi pa pa. Maxine. Relax. Relax. Una-una, kada pa rin nga sitwasyon. Chance ini para ipasabot ang atanan. Kanin pa pa. Seryoso kita kada tagsa. Pero... Papa? Papa? Ano na nga page? Pala, Page isang 1 pala. pa. Ikaw pala. Victor? SOM. Okay, di pa yan nakilala, di ba? Pero... Seryoso kita kada tagsa. Pero... First magagad, Maxine. Hey, Papa. Gumuwas ka na veranda ito iya kwarto. Relax la. Okay? Agay nga pakatuyaw man nga cellphone. Daan pa ko ging kukul pa. Inubay di. Oh, hala, si Jassy. Hello, Jassy. Daay. Oy, hello. Baka ka manhin may nababarakan na ason. Kumusta dida? Jassy, aadi Sir Hector. Nay, ano man ko na aday Tito Hector. Aadi happy Zacarias. Awhi, Zacari. Ay, mo pa ito na yason. Maipapakilala na ni Max, hizakan Tito Her. Agoy, diri gahaw. Diri gahaw pwede, Jassy. Diri. Ha? Kano ka diri? Kay Hisakari. Tikang ha pamilya hiton mga mortal nga kaaway ni Sir Hector. Mortal nga ka... Del Rosario hizak? Waray iba. Del Rosario hiya. Iyo minat mga Del Rosario tag-ihan resort. Hasapit? Nayason? Amo ba? Amo ito.
Jassy, amo ito, sakto ka. Oh my God! Apo, Jassy. Apo ni Oscar del Rosario Hisakari. Ano man ito na itatabo ni ha? Magharap pang balera? At habal ko na printe. Oh, nagharampang hirang katulo. Dini kita gasibo kay Prescott Hagen. Asako artificial. Alingkod kita. Zachary, sir. Sakari? Yes, sir. Sakari, pasensya ka na. Huwag ka nagtitikaling tanon na ako. Wala problema, sir. Okay, lingkod kita. Maxine? Pa? Tensyonada ka man. Diri pa. Guti. Nababara ka siguro nga bang hindi na ko mayong kan Sakari. Ngay mo, boyfriend, ano? Maway mat akong taste pa. Maaram ako pumili. Siya kong impression hindi nga tao. Mapay ka man. Thank you, sir. Oh, pero baga formal mong, ano? Naman ka mong ardo. Okay. Mapay ka man. Thank you, sir. Oo, pero baga formal man ka mga duha. Relax daw ka mga duha. Maxine, sige nga lugo di ason, andamang kamihin may inom. Ano ito ni mo, Sakari? Kung ano natin mo, sir, wala man problema ako. Kulanghin kumpiyansa. So, special kahapon na, kinanglan, special gihapon ito na mo nagsiserbihay mo. Maxine, may gold level reserve paha bar. As ito ni paserbihamon kan ason. Sige, Papa. Sak. Ano to? Gingkaptan ka man na sugbong. Pampakalma ba ito hay mo? Bakit na siya ni? Relax la. Di rin nakaw nintaway, Papa. Dere ako nahadlo kayo mo, sir. Dere ka man angay kadlukan. Babalikan ta iyang susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipila nga pahinumdok. Susumato, haluyuhan, awit. May ito. Di man ako angay nga kadlukan. Salit di ako nakakaintindi nga ngingkakadlukan kun ako. Buhutan man siguro. May ako mga charity, natin ako yung mga, ito mga nasolicit. Nasulisit? Nasuso. May ako mga charity, buhutan man siguro. Kadlukan kun ako. Buhutan man siguro. May ako mga charity, nahatig. Kun ako. Buhutan man siguro. May ako mga charity. Nahatag ako ang mga nasolusit. Nadunar ako labi na simbahan nga nabaw ito nga tanan. Dami ito na akong ginpupunduhan ng mga politiko. Di mo tawag ito pareho ako nga klaseng tao. Salit. Ayaw kadlok ako. Dere ako pwede mahadlo kayo mo, sir. Kaya mahal ko yung Maxine. Of course. Pero saan kita maghinganay ba ito ni mo gugba ako nanak? Gusto ko na kumilala ito ni mo pagkatao. Angay mala, di ba? Yes, sir. Very well. Layon ako ay mo Sakari. Nakabiling na gud man na dahin tuhay nga lalaki,
ito na ako nanak. Very good. Eh, ako ini. Buwas? Buwas? Di ako pwede parts. Iba na la. Ano nga di pwede? Kitikain ka buwas. Waray gadla. Alagad kay ka nga ni permit nagpipinakyan na akon. Ano na pa kung may bakante ha? Construction? Construction. Pero ha mga avenido, bisdiri na la. Uy, yung kapili mo man liwat ba? Dida. Para sumatang ko ikaw ha. Oh. Tungan, adlaw lang na akong trabaho yan ang adlaw. Libre snack kan aga. Paniod to. Isna kan kulop. Kinabtan man ako na alas 3. Pero pare, 700 nga malagatak ang hatag ni ason niya tinapuran at mga avenido. Hain ka pa ito. Ada kaya la, kaya ado kahit itong tuso nga avenido. Hector Avenido ba? Kurog liwat iton. Tadi ang kampusil. Hector Avenido ba? Kurog kaliwat kun ladi ang kempusil. Ayaw, hidin tremes. Ada ba yan eh, Hector Avenido? Mabalik pa ako buwas. Oh, kay kun ladi ang kempusil o pistola, luhod na gadla iya atubangan. Ngan panginyo po, beswaray mo sala. Ito nga klaseng tao, Hector Avenido? Kay nakain ka nga ni Hanhuraw, Budoy. Di ka ito maaram? Maram ka man nga na taga dito pa ako ha. Huhuroni. Dito pan mga amyaw-amyawan na rayo ng duro. Iso na lit pasahe langit na. Aw, kay di ka na mapasahe kundi ayunan ni Hector Avellino. Saan ba na ko din oy? Nahadlok ka lada kay may damo man ibang alakat buwas. Nanganganugong gadlada it susulon tahi mo. Nangangalugong kahit igsusuhol. Siring lugod, nangungurog ka lang nga daanit. Siring lugod, nangungurog na nga daan it ak mga tuhod. Nakita pala ako it lambong hito nga Hector Avenido. Ay, taon man ni Maxine. Klaro nga nababarakay, Doro. Bes padere magyakan. Nag-iinukoy din ako sina. Naglilining kuron nga nagkikinita na gawasit bintana. Waray pagod ada makakapanginano. Nga bumalik na ako tikang pagdulunghan irim nun. Awat to, lumingi na. Naano yung papa? Naano ni Papa? Dari naano ni Papa? Napakyan na ba? Naano ni Papa? Balit, naano yung papa? Naano? Naano yung papa? Naano yung papa? Lumingi na. Lumingi na. Naano yung papa? Ay, waray man la. Nag-iinistorya man la adto. Sir Hector, pagdaop ko. Isa kariliwat, nagpipinamati. Maupay laban pamati. Maaram ka man kan imo, papa. Kung nauurasan, sering paman, maistoryahon. Bakot asya ito hiya. Diba? Ay, salamat na Aswan. Hit ano? Hiti mo pa ning kamo pagpakalmat ako nerves. Hitful ba na akong ginaabot yan ha? Pamati na gud itay. Maupay na la ito. Nga temprano. Nagkahampang mo papa. Yan hisaka Ni Aswan, naruruyag ako kan sakari. Ay, labang nga panahon nga pirmila ako masulubon. Igin kakita akong tao nga nakakapahiyong. Nga nakakapatawa ako. Ay, nakakaobserbar ako ito ay imo. Salit nasering ako.
na akalugaringon ha. Isa karigod itong lalaki para haimo. Para kamo hakada tagsaday. Sigurado ka na kay to, Maxine. Sigurado ako. Sure na sure. Maaram ka na, Eswan. Kanina lang kami officially nagkamayan ng relasyon. Ay, maupay! Siring pa, congrats! Pero maaram ako nga tubtubla kami yan ng adlaw. Uy, ayaw God. Ayaw pagyakan hito, Maxine. Diri ito. Ig-uupod ko permiha akon pag-ampo nga magkadayon ka mo. Mamayadahin damo nga anak pwera buyagla. Ngan mapuno, hinpuro lagog mga kalipay. Iton iyo pagkausa habog os niyo nga kinabuhi. Up. Ay, kamakaluoy manin taon ni Maxine. Uy, waray na magyakan. Humibila utro nga dapit pinirit nga hiyo. Pero, nananapigis. Pinito. Pero, utro nga dapit pinirit nga hiyo. Pero nananapigis it mga luha, bisan kun sige iton pamahid. Pagkamanhin, gigugusit at dughan pagkinita iya. Only childs, only childs. Nagkikitag ni Danis. Only child ko Maxine sa Karin. Nagsumatabaya ito ay mo. Oo, sir. Well, may ko kuno ibang anak. Nasiriman nga mga anak ko kuno. O di sige. Maramag ko nga nagpapabayad lang ito ng mga babae. Ginisyahan ko yung cheque. Gimpaperma ko nga di na magsinamok. Disolbar. Kwarta lang katugbang iton halos nga taran nga problema kalibutan sa Karin. Tigam nito ha? Titigam lang ko ito, sir. Pero may dadako nga pakyana. Ano nga dako nga pakyana, sir? May dakabay ga ako sa pagsulbar itong problema nga kwarta lang itong katugbang. Magbibiling pala yung paagi, sir. Karag sigun waray mo sa lapi. Anay la. Tag-usap pa kita kasyat, ha? Okay na kung do ka shot, sir. Ayaw. Tag-usap pa kita. Anay la. Ikarito ni mo baso kay tatagaya. Marang ka ba kung kaya do gagintawag nga shot iton o sa katagay ni Scotch Whiskey? Dire, sir. Oh, iya. Ito ni mo siya. Salamat, sir. Pusil mo na ito. Madali la. Kintanggal ni Yaya cartridge itong pusil. Igbubutang ko ni cartridge sa lamisa, ha? Anong plan, Mr. Abenito? Kaya naman nagkausman yung pusil. Mga kaaksyon, bantay niyo buwas ang sumpay hininga aton susumaton. Susumaton. Haluyon. Han-awit.
Haloyo, Hal-awit. Sorry, may nagamit din. Alay ha, tag-usap pa kita kasyat. Okay na ako ang duha ka shots, Ayaw, sir. tag-usap pa kita. Anay la, ganito ni baso kita tagay. Marang ka ba kung kaya nga gintaw nga shot ito no sa katagay ni Scotch Whiskey? Ah, dire, sir. Aya, ito ni mo shot. Salamat, sir. Pusil naman ito. Madali la. Kintagalan na yan. Cartridge, hindi pusil. Igbubutang ko ni nga cartridge sa lamesa. Anong plano ni Mr. Avenedo? Kaya naman nagkawas man yung pusil. Ang panahon na 1860s nga 1890s. Nahimog sa ang tinatawag nga Wild West era. Mga cowboy-cowboy ba? Nausad to ang tinatawag nga salon nga irinuman hanto. Kung itong cowboy karig naghapon uminom pero waray na yakwarta. Bahala niya gimbabayad. Bahala nga parehin. Nahingilimot na akong American Story. American History. Inyero ka, Ay. hindi ka nga pag-apayan ng resort. Bahala nga parehin. Nahingilimot na akong American History, sir. Inyero ka di dahil ito nga pag-aabren nga resort, itong mga Del Rosario, Sakari. Di ba mo ni mo siya rin kanina? Yes, sir. Ang nailagay ko balik ko ni nga cartridge. Magaling yung sister na Maxine niya. Di na ko nakakilala itong batasan niya, papa. Batanong ka nga inyero para tapuran ni Oscar Del Rosario, Sakari. Isakari ka la, wala ka apelyido, ha? Motok. Nakakatawag ba ito kay cartridge bala ito? Ay, ano mo kaya nung nagladi ka? Diyan kay pagtanggal, baka sa bukya sa pagtanggal. Sige na la. Sa kamitin mo nugla. Ibigay nyo niya nila. Magasin. Pero depende ni, kay kung ang cartridge. Tag-usawsik nga. Pero sige na lang, okay lang yan. Okay lang ito. Apil. Enyero pa. Isa ka. Oscar de Rosario, Sakari. Sakari ka la, waray apelido. Zachary Bermudez Del Rosario. Lakat na. Sir? Up. Ako'y kinuo ko. Ato na. Nasiring pagod ako nga armas di pego ato nga nabuto ha iya likod. Nabutol nga anak. Ay, nabutol din na niya. Una ko joke ko na to nga L. Dirito an L. Joke ko. Nabutol nga yan, nabutol. Iba daw atong meaning. Mas di pego ato nga. Nabutol. Nasiring pagod ako nga. Kinuo ko. Ato na. Nasiring pagod ako nga. Armas di pego ato nga nabutol ha iya likod. Naiilaro ma iya sulot nga polo shirt. Pero klaro. Maaram ko na ko nga nakasukbitiyahan iya pusil. Kinuo ko. Kuntudon ni Hector pagpusil kan Sakari. Pero dere. Kinahadlok lada niya Sakari.
para di rin na makikita pa kan Maxine. Ay, ano daw na kung sumatad ko yung Maxine. Sumulod diya iya kwarto pero sigurado nga diri adin nakaturog. Maaram ako nga diri adin nahimumutan niya na. Ano na ito na itatabuha balkon? Siyahan nga katapusan na naton ini nga pagkita lalaki. Diri ko ikaw karuyag para ito na ako lalaki. Kinigugma ko yung Maxine, sir. Nangangarap ko ito niya Lagat na! Lagat na! Sir, bagin maaksidentong pagkablit ng gatilyo. Ayaw ito nagtutol ka ako, sir. Makausap ako, master. Malakat na ako, sir. Pagkisayang nila kang Maxine. Maupayan ko lang, sir. Diri mo makakablit ng gatilyo. Ito na. Imo armas, Mr. Avenido. Diri ka maruruhay ka matraumatay si Maxine kag may damarahot nga mapagbuhaton din niya mismo. Imo property. Diri mo makakablit ng gatilyo. Ito na. Imo at maupayan ko lang, sir. Diri mo makakablit gatilyo ito nga imo armas, Mr. Avenido. Diri ka maruruyag nga matraumatay si Maxine kung may damo maraot nga pagbuhaton. Diri mismo hayop propiedad. Diri ka mapapasaylo itong imo nag-uusaan nga anak. Damo gud man ito nimo atraso, damo nga mga tao, papa. Salit diri ka kampante. Hindi rin nakakadarang pusil. Talawan ka na, papa. Talawan nga wari pagtapo ng mga tao. Madarahog. Mahimo na lang ka ni itong pagtutok ang pusol kung may gayon. Hataw nga imo nangangalsan. Zacarias. Tao nga imo nangangalsan. Isaac. Nakabalik na Diary's Ward. Zach. Don't cry, Maxine. Don't cry. Igsasaksak ko lang. Zach. Maxine, ayaw pagtuhog. Sorry, Zach. I'm so sorry. Maaram ako na itapo. Ayaw na pagtuhog. Kaya maharang ka man, hindi na ako matarog ni papa. Zach. Ayun na kita pagulat nga buhato ni Papa. Ito niya tarhog. Ano tayo ka siya ni Maxine? Ibaba mo ng ano mo patapod ako niya, di naman ako pabayaan. Maxine, nagsaad ka. Kanina na nagsaad ka ako na. Pagpahirayo kita, Zach. Maxine. Maupod ako imo, Zach. Bisan nga in. Basta maupod ako imo. Babalikan ta ining susumatong haluyuhan awit, mahuman, in pipinanga pahinumdum.
susumaton. Halayon, halawit. Ano nga? Maupod ka ako na? Sak, diri ako mag-iinin trimis sa sugarin nga butang. Maupod ako imo. Utang na buot, Sak. Maxine, expected ako itong opening itong resort. Sak! Uy, isarsak man ini nga nagdadagmit. Hi, Lolo. Ay, nakadot niya kanina study room may... Salamat. Kaistorya cellphone. Uy, ano siguro ka-importante itong tuyo ni Sir Saki Boy kan Sir Oscar nga nagdadagmit man. Ikan pagudadaha Santa Ana. Waray na maisuludan anya sarak yan na gate na permi lalo sakon. Panharabas ko nung nga 4 wheels drive. Aw, asya na. Nauna dahil Sir Saki Boy kontra niya auto tungulan pag dinagmiton. Bangin nagdinalaga ni Sir. Samtangan niya auto, nagbabaktas na. Lo, wala naman problema itong physical setup dito itong resort. Tanan na imuntar na. Buwas itong final nga panlimpyo dito. Ato tanan itong mga empleyado nga bago nga gin-hire. Ay, maupay. Wala mo pakyasan ako pagtapon na mo. Zachary. Salamat, Lo. Lo, pwede ba nga dire nila kung matindi itong opening? Uy, di na ito pwede po. Ipaparayaw kay kawaton mga guests. Natural na ito, di ba? Hinod din rin magpaparayawin apo nga graduado sa nga Ivy League. Ivy League University. Ivy League. Gamit na, pre. Ivy League. Ivy League University USA. Sige ba ito? Graduado sa nga hinod din rin magkawaton mga guests. Natural na ito, di ba? Hinod din rin magpaparayawin apo nga graduado sa nga Ivy League University sa Estados Unidos. Di ba? Lo, may igtanan ako akong girlfriend diyan. Makikigtanan? Taban kumbaga. Okay lang na, Lolo. Kaya di raw karoyang niya papapara iya. Abo ba? Hino nga dako pasong nga amay itong din maruruyag. Nga ikot maging boyfriend o asawa itong di anak. Hin ito nga tatay. Hin o it imo girlfriend. Himaksin Avenido ito na akong girlfriend, Lolo. Avenido? Ano itong Avenido nga hambog? Ano ni Hector Avenido? Anak, Lo. Anak ni Hector Avenido itong imo girlfriend? Kaya ano yung kasugat? Nakasabot ka ngayon. Han pagtutukin pusin ni imong papa. Ni Zachary. Nagbibinantay ako. CCTV monitor. Bugos nga oras at pagsakaw niya igbaw na yasun. Oo, good man. Klaro nga. Pero maupay na lang nga waray ka magdali-dali paglusan para pungan ni imo papa. Bangin dumugang adto'y kangalas. Di rin makakagbuhatin maraot kan Zachary. Dini pa mismo aton. Ada, nakasabot na hiya. Na Del Rosario hi Zachary. Usap pa ito nga nakagpugong para di rin pagbuhatanin maraot ni Zachary. Ay asun. Del Rosario hi Zachary. Nirodamot assets ng mga propiedad ito mga Del Rosario kontra ha mga Avenido. Bisan ito mga padrino ni Papa nga mga politiko. Minority black.
Samtang iton kanan mga Del Rosario. Nagpakalingkod mismo ang pwesto yan na. Sa bagay, tuod it imo sereng. Isak, Anay, nagliliwan ako hiton imo bedings. Madali ay lang. Sak, Maxine, di kami hagawa sa tanyo, Kate. kami, may dumuupod. Ay, saban nila. Labot na ka ba? Direktor, Oras mo lang din nga direktor. Uy, Ini nga direktor. Maringasin nga direktor, apa itu ngayon? May da pang animano nga di. Waray na. oh, di kita mag-joke niya na. Direktor. Uy, ano yung sarapot kita? Nag-istorya ko kansid. About ang kuan. Nasa niya, waray na kuan daw ko na sa kuan. Nagadlahas sabad. At atong sabado, Wednesday na. Lakay deal naman ito. Naton, anong bahala daw kuno ka mo surap. Ayang ba? Kit oras. Labot lang nga makarit nga inhinyero itako na po. O pa'y gihapon pumilit kasing-kasing ko nito may inlabard. Nag-insista rin lolo nga. Pagupod nga na yung hayo, Maxine. Uy, hibait akong tuyo ha. Ikaw, maara makuit imo tuyo. Pagkuha kan Maxine kay magigigtabat ka. Pasensya na ha. Nagdadala ako pagkita yung personal kan lolo. Masarit unta ko nga di ako ma-attender itong opening itong resort kay... Makikigtabat ka, amoy tuan imo sering hakon. Iba. Warahi lulong iba. Amo ito. Amo na ito. Barkada, Abo, ano sa barkada. Itabat ka, amoy tuan imo sering hakon. Amoy tuan imo sering hakon. Pagka amoy tuan imo sering hakon. Di rin na nga niya ako ito nag-unang-unang nga makanika mo yan ha. Trespassing ka na, Mr. Del Rosario. Trespassing pa nga itong tag-iyat undivided share ng propiedad, Hector. Undivided share? Titulado ini nga akong propiedad. Ano nga undivided share ito na mo ginsisaring? Tituladohin falsipikado nga dokumento. Ano nga? Kalma, Hector. Ayaw na itong pag-agaw itong karikuhan nga di rin na itong madadarha atong pagbaya kalibutan. Ayaw ka baraka. Kay maiha ko na nga igin pa umaya imo ang tuna nga imo ginangkon. Himo na tanan niya tuna nga imo gintag-iya. Di ra ko maglalanat, Hector. Pero ayaw pagpunyit akon apo. Nganit imo anak nga malipay. Waray niyo labot ito na ako nanak. Ako ito magbubuot. Kung hino ito na akong karuyag para haya. Mabalik ako sa rakyan. Ulaton ko kamo. Zachary, Maxine. Maxine, kaistorya himo papa. Dada ito niyo kung amo ito karuyag. Waray ko nanak. Ayaw gad, Hector. Diri ka makita't imo mga apo kung igsalikway mo himaksin. Masige ka ito.
Nagtitinukdahon ko na lang din niya, veranda itong resort. Para magkinita at dagat. Ha? Oh. Masulubon ka man. Aringasa na tat mga kuan anyang. Aringasa. Magkinita. Oh. Magkinita at dagat. Nagtitinuk. Sige. Kanina ka pa waraya kanyakan. Nagtitinukdaw na lang kita din na veranda itong resort para magkinita at dagat. Masulubon ka man. Diri ka ba nalilipay nga magkaupo na kita perme? Igin sa likoy kanimo ba pa tungod ako, mahal? Mahal? Gusto ko itong term of endearment. Mahal. Adala sa pitit ninyo balay. Imo papada. Pero, hirayon at iyang butay mo. Mahal. Hipa pa. Permanente ko ya tatay. Bisan pa ako niyag sa likway. Tatay ko lagi hapon niya. Maabot iton oras. Labi na kung may dana niya mga apo. Mahumog na tayo iya mga, okay, sorry, good. Damot iya heart. Iya. Damot iya kasing-kasing. May dana niya mga apo. Labi na kung may dana niya mga apo. Mahumog na iya kasing-kasing nga ako. Di rin ako minor. May dako na kalugaring yung desisyon. Di ako nasiring nga gimpili ko ikaw kontra kan papa. Pero nagsaad ako imo, di ba? Ano na akong saad? Hindi naman ko babayaan, mahal. Ngan tutumanon ko itong akong saad a imo. Saat ko gihapon ito yung mahal. Yan tutumanan ko. Salamat. Ano pat metabo, tutumanan ko. Salamat. Otro kong sasaad ko. Diri ko babayaan. Diri ko ikaw papabayaan. Mag-uupod kita. Mahal. Di kang ina. Nga dahil kasta. Magsina. Maupay ko nga ginahangkupan mo ako. Kaya mahagkutan ito ng huyog ito na hangin ti ka nga dagat. Mangkot ba? Mga turog na lagot kita. Kinanglan ko yung human blanket. Ako gihap. Pangakong magmula ngayon tayong dalawa. Pangako hindi kita. Dini nagtatapos ang susumaton, haluyuhan awit. Bantay liwat niyot Lunes, ang masunod nga istorya. Dini ha, susumaton, haluyuhan awit.